Sranggipa Isol ong·gipa sakramento. Rongtalsranggipa Isol ong·gipa sakramentko. Rongtalsranggipa Isol ong·gipa sakramentko. Ka·sara bebe ra·gipa sakanti, da·o an·ching an·chingni ka·sabegipa Gitel Jisu Kristoko mande ra·e re·jomaniko dakgen. Uko dakengmitingon an·ching an·tangtangni gisiko bebe ra·na. Uan an·chingni Gitel, uan an·chingni Isol ong·a ine. O Gitel Jisu, chinga nang·ni dedrang nang·ko mande ra·aniko dakengon, na·a ching sakantina nionpae chingko patibo, chingko su·srangbo aro nang·na okrina, nang·na am·sandigiparang ong·na chingko dakchakbo. Kolpapara circle-ni ja·mano, an·ching Munai circle ja·rikanggen. Aro chingko rakmaja rimangnabe, indiba namgijaoniko chinga jokatbo. Amen. Sagrene salam. Eukaristia baksa da·salni misa bolio chrokgipa bi·sarang aro an·chingni fatherrang aro sisterrang aro an·chingna re·bagipa guestrang uamang rongtalgipa Eukaristiako ja·rikanggen. Aro uni ja·mano bon·kame Rangasora circle ja·rikanggen. Ia Eukaristia re·jomaniko dakengon, an·ching Isolko mande ra·e, an·ching bebe ra·aniko an·ching mesokna. Aro mingsa minggni miksonganiko done an·ching Jisu songrena. Hano Khasi community. Ha? Mene to nang mana Khasi ta ki bale mana. Yang ta ki ken ta ki bawan. Bawan lagi. Khasi community-ni ja·mano Koltapara circle, Koltapara circle-ni ja·mano Munai circle, Munai circle-ni ja·mano an·ching rongtalgipa Eukaristia aro da·sal pringo chrokgipa bi·sarang aro an·chingni father-rang, sister-rang aro an·chingona sokbagipa guest-rang Eucharistiani ja·man ja·man uamang ja·rikanggen. Uamangni ja·man Rangasora circle. Line-o donggiparang, agatio donggiparang, ka·sapae an·ching pilakan batko ra·na. Katekisrang aro mondoliko dilgiparangko indake uiatna namnikenga. Ua First Communion-ko ra·gipa bi·sarangko ka·sapae Isolo bi·dilangbo aro giseklangbo. Rongtalgipa Eucharistiani gisekrangko ring·dilangbo. Aro re·jomaniko dakenggipa ma·pa jong-ajan abirang tok tok dake Isolo bi·e, git ring·e, Isolna rasongko on·e, Jisuna rasongko on·eming re·angdilbo. Jrip jrip re·ae panape ka·sapae Isoloba bi·bo aro gitrangkoba ring·bo. Nange Jisuni attamko chanchibo. Git ring·bo. Haleluya. Ia jemani gisepo ame ame Ka·sara ripengrang, an·chingni olakkiani, da·alsalni olakkiani aro sobani salrang bon·aha. Bon·kamansalo, an·ching Nokgipa Isolko, an·chingni Gitel Jisu Kristoko, mande ra·e re·jome, uko olakkianiko dakaha. Da·o noktangtangchi re·angna skang, an·ching uni patianiko ra·gen, aro ua an·chingko patie, an·chingko an·chingni noktangtangchi ba dingtang dingtang biaprangchi an·chingko tomtome re·angchina gita ba tomtome sokangchina gita uni sa·grerangko an·ching baksa watatchina. O nambegipa Jisu, chinga ia pandalni biapo nang·ni dedrang apsan ong·e, nang·ko olakkiaha, nang·ko de·mitelaha, nang·ni kattako knaaha, aro nang· baksa agangrikaha. Da·alo nang·ni skia gita, na·a an·chingni janggi tangani, janggini jamani chong·mot, nangchongmotgipa ong·a ine chinga skie ra·a. Nang·ni be·enko cha·gipa, nang·ni an·chiko ringgipa, Darangan sijawa, indiba jringjrotna tanggen nang·ko am·sandina, nang·ko sandina, aro nang·ni be·en aro an·chiko cha·e, jringjrotna tangkamchina chingko dakchakbo. Chinga nang·ni patikaniko ra·e, songtangchang noktangchangchi da·o re·na sienga. Chingni re·miting somoio, gari gurarang re·miting somoio, aro je bimangchi re·anga somoio, nang·ni sa·greko ching baksa watate, chingni nongram biapchi songtang noktangchi name dake re·angna gita dakchakbo. Chingni noktangna patibo, chingni bi·sa desarang, skie poraigipa chatro chatrirangnaba na·a patibo. Pilaksae donggipa manderangkoba na·a patibo. Nang·o chinga bebera·a, na·a ching baksa donggenchimode, na·a uamangko nangtapgenchim ong·ode, nokdango tom·tomani donggen, sagipa dinggiparangba an·seng pil·gen ine chinga bebera·a. Chinga nang·ni dedrang, nang·o mol·molenga, nang·cha bi·enga, jedakode chinga nang·ni dedrangna kragiparang ong·na gita man·gen. Dikdiksa jrip donge an·tangtangni gisiko Gitelchiko niate an·tangtangni nanganirangna bi·bo. Jang salgioni rutiko on·aha. Hai an·ching bi·na. O Isol, na·a chingna ia aiao inmanini sakramento, nang·ni duk chakako gisik ra·aniko donangaha. Chinga nang·o mol·mola, nang·ni be·en aro an·chini rongtalgipa sakramento nidan gamchatnikna chingna on·pabo. Maikai chinga nang·ni piokani namako an·tangona man·rorogen. Na·a jringjrotna tanga aro raja ong·a. Isolko mittelchina.